Bata mrefu. Jutro, kako ste? Šta radite? Čovjeka da ubijem. Au. Dva Danile, dva Ti znaš da ja imam energiju za sve, nego ja tako kad pričam malo druga. Nisam mogao da imam djevojku ni bio. Ovdje friz. Ja sam mislila da si ti pozitivan kad si se davala za tebe. Kako idem, kako? Vidiš, znaš šta mi nagovaraš, dete? Zoran ga nagovori. Ovdje se vrijeme Wow. Jel ti se dopada? Hoćemo li ovdje? Ne znam kako nisam smuknuo brojiću. Jedi go. Joj, majko mi. Porodila sam se. Au, pečka me, au. Ho, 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 Merry Christmas! Koliko poklona. I da. Čovječe, to nisi imao na listi želja. Šta je to? Kolika buškinja. Ovo za bebu? Je za bebu? Pa je došao tata. Čovječe. Iglatke, nove, jaštuk. Čekaj. Uspjela sam. E sad ja. Neću te čovječe. Otvaraj ovo. Evo ti ovo voliš. Ja sam dobila sat. Oho, ho, ho, ho. Oho, ho, ho, ho. Na nova godina. Hop, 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 hop. A daj, na mame. Srećna nova godina.